All right, it's now 26 minutes to 3 right here at the Voice Lounge, where voices come to life. Sound a cold play that we just played right now. And we will be talking to uTornado. Tornado is an artist as a big akulu with sound kamaskandi eMzansi Africa. Right now, sizamuya ke kuye right now Tornado mase kuye shoes. Tornado. Really? Hey, Mhlakazi. Finally. Good. Finally. Technology. Uthi echaza kuMaskande itechnology ayidibani noMaskande technology. Hello tirane ngabaqaba thina. Hey. Hayi, funa izame kuba lokhu into zama ngalamaxesha ngoku. Hayi kunjalo futhi ke kuyanyanzela ngathi sihambe nabantu sijoin sikhwele ihamba. Awayizawushela ngemva. Akho nosisana okhoyo nabo nomana kucofela. Kubi. Ne. Yeah man. Yeah. Kose kodwa ke kufana ke ithuba nawe emhlobami ngolusuku lamhlanje 15 April uTornado abaninzi abantu abakwaziyo emhlobami bakwazi ngoba thana. Yebo bhuti. Normally samthanda. Samthanda. Hey, wondini. But before siku sound yakho and izizathu zokuba uze netrack efana nezi for umuntu othi hey ndiyamqonda lo Tornado ndiyava ngaye kubani igama lika Tornado ekhulelaphi ezalwa ngubani? Mandibulise oqala kubaphulaphuli uTornado nguzama wabantenteni ifani umnywabo ugatsheni undondela umama lonkomo zibomvu ndisuka ngapha uqendane kulala kuthiwa kuthi ezizale izalwa ke ngumamjwaha umamtiki mazale nojotela umakhaya kude lapha kulaliya kamaxhama kuseni iqendane yeah. And Tornado okay kethi so wadibana nini ke ngoku ne sound ukhulela nje kulala lasecendane wafika ntoni kuwe ba okay uyafuna ucula and uyaxesha buyanga kakhulu but wachuza le sound kaMaskande kwenzeke kanjani kuwe? I think ilanto bandikhule ndidlala isigini ngibukela kakhulu ababa bedlala isigini phasi ngamakhwenkwe amancinci akhulayo dlala eso sigini uzenzela isigini sabo setoti udlala isigini so ndikhuleke ndithanda isigini so abe kuthandeni kwami isigini ke ngoku ndathanda umfazi omnyama ophuma izikhemeso obheka umuzi so ke influence isuke pha kuba ndidlala isigini ndanento ethi ngomso mhlawumbe ndingangumfazi omnyama okanye ndingangubheka umuzi okanye ndingangumayogadi njalo but laa nto yonke isuke ekudlaleni kwami isigini nasekuthandeni kwami isigini ekukhuleni. Wow and amathuba ke ngoku okuzalisekisa eliphupha azoqala nini ungathi ayavela? Kona ke ibinto enqabileyo pha kuthi because bekhona nto ithi indoda ayikhalisi ukadala pha kuthi kugaleka kwelaqala ukuthi qendane kanjani ubheka pha uyashulti waye entabeni xa ubuya shiya lo gadala ngamakhwenkwe le and bisitsho ke nyani mna ndibe ngomnye wabantu abathi hayi ndiwela naso mne sami isigini ngoba andiyithathi njengoba bendiyikwekwe besikhona isigini endisikhalisela amakhwenkwe sibe khona esam esingayiyo amakhwenkwe endisidlala xa ndisendlini qha so seso ube ndizixelela so uba ayisozamakhwenkwe sesi ndizawuwela naso xa ndibuya entabeni ngenza njalo ke nyhani ke ndithe ubuya kwam entabeni ngo-2006 January ndawela nesigini sam so ke kwakho ke ndandidlala isigini ndazange ndasiyeka. All right. And then ufika kwa Gautini le album yakho yokuqala kwenzeke njani uye wozmarketa okanye wozichaza wakhangela umuntu okanye khona umuntu wakubonayo wakuvayo somewhere okanye nguye oqonda ba mandihambe ndiqonqoza ndiveze nansi into ekhoyo? Mandiqale pha emva. Okay. Sisengamakhwenkwe pha 2003 bikhona igroup yomxhenzo pha kulali yakumaxhama kulomama apho bendidlala isigini khona nokhazini wami ogama lingunongoma
Okay. So besidlala ke isigingqi kula group yomxhentso esiyibiza ngeXhangisa Rascom. So senze ikhasethi sirekhodwa ke nge-SABC apho no-Arts and Culture ngo-2003. Okay. Salikhuphelo khasethi ke lathandwa ngabantu kakhulu. Then emva koko ke ndizoqala esikolweni ke ngomna ngo-2006 euniversity apha eKapa ndaqhubeka ndifunda wabunongoma eseJoburg. Okay. So while eseJoburg naye ke manje eqhubeka erecord apha sadibana sathi ngo-2009 masenze igroup yamawele kaMamtshawe. Alright. So lapho ke ngomna lapho ndizonyuka ke ngondiye eGoli ke ngokumna senza le group yamawele kaMamtshawe saqalisa ke ngokurekhoda as igroup. And ndizothi ngo-2011 then the solo album yami as Tornado because amawele ayesebanjwe i-contract kwenye company. Okay. Ingasafuna uqhubeka isirecord but isibambe nge-contract. So ndathi kuba ke igroup isabanjwe i-contract bakhawuthi ke ndiphuma uTornado ngibona kwenzeka ntoni. Yaphuma uTornado ndisamthanda amthanda abantu kakhulu ndawina kwi-awards ndabe sendikhupha amathana ngo-2013 naye wamkelwa kakhulu ngabantu ndaqhubeka ke kanjalo. Yeah. Tornado kasizobona ipicture mhlobami ndiyacinga ba for sure ufumane award ngesound yakho ufika uqala usebenza solo and again kwakho this song kamathana uMzantsi Afrika wa crazy iyo kube njani kuwe yabutshintsha njani ubomi bakho because ngela xesha bekunyangela xesha wonke umuntu ngube seyiqonda ba hey ufikile uTornado ufikile industry. Ndandingayikholelwa ndifuna uxoka kwam ndandingekazithembi ndandingayibhilivi and ke yaba ne-luck la album yathi qala ufike ezandleni yafika ezandleni zikatata uMdletsane wayamkela ngezandla ezishushu wayithanda kakhulu. Oh madoda. So iphusha ke ipromote abantu nabo abantu bayithanda kakhulu yangena ebantwini. So kakube lula kumyamkela ndithi album yokuqala ndiwine award ndithande kangaka ngabantu. So yavela into enkulu nami ngiqonda ingapha kwamandla wami ke lento but yangikhuthaza at the same time. Agcwala ezirenkini ndiphusha umculo wami konke ke ndandiphusha umculo wami erenkini ngithengisele nokeki ngokumuntu njalo njalo. Yes, ezingoma ke ngathi zinothando phakathi xa ndiqwalasela bezingathi uziphushile kutheni ikhona into yayichukumisa okanye ikhona imessage mhlawumbe kanye wenza njani? Hayi wena ummono wami ndingumuntu apho nothando ndiye ndimbukele uthando. Hayi ngiyafana noShuzi banothando kodwa enyanisweni lapho uthando into enhle ngihambiselwe ngoFebruary ngenyanga yothando. Uthini apha kum? So ziyadibana zonke ezazivezo ndiyabukela uthando lwabantu ndiyabukela abantu abathandanayo nami abantu ezizalwe ngenyanga yothando. Oh madoda. So tell me now that you based in Cape Town right now usebenza neziphi producers making sure that isound yakho ihlala irrelevant because lokho right now isound kaMaskandi eMzantsi Afrika hey yenze into and for you yayitshintshile ngoikhasi and for you abantu bakulandele awenzi nje fuyaba uza ne hit engapha njalo ndisebenza ngamagqala ngiphoste manje kwenzo album omathana ndisamthanda obhuta abakhulu David Mulwelo babesebenza noDade uBheka Umuzi noPhuzi Kenneth dala ngoko noVukile Xoli waseBhayi loud and clear. Then apha eCape Town ke ngokukhona umfana ekuthiwa nguKnowledge Masuku nobhuta ekuthiwa nguThando Samuel wase-G2G. So ngabantu angisebenzisa iproducer yi-one ke mna so that ndizokhupha isound ndingakhupha isound yi-one ndiyabhilive ekukhupheni isound ezi-different so that abantu abathanda into inye. So ndiyazi baxa ndidlala esi style uvukile bandisebenzise uvukile apha ndiproducela apha bandidlalisi ndisebenzisa uThando Samuel bandidlalisi ndisebenza nakumzekelo kwesi sesigaleka abantu bathi zingoma zamakhwenkwe wejali wahani bathi zamakhwenkwe then ndisebenza uKnowledge Masuku pha uya-excela and siyathandwa ngabantu. Okay. Yeah. Oh wow, nansi ke into obukho wagqitha kuyo I think ukhe usinike mhlawumbe usincede ndizawutsho nezinye upcoming artist kulanto yeza contracts obukhe wangena kuyo into bana niphantse na libaziseka because apha nibanjiwe into bana kungabikho into yenzekayo. Ungasicebisa ntoni nabanye abantu abamameleyo mhlawumbe kulento yezi contracts okanye wena ufunde ntoni kuyo yonke la eza deals
umuntu ufuneka ajonge into nathini ingxaki one xa ngela xesha lesubmit idemo masele imanje ethi uthathile thina emva koko ukhe wafumana icall ethi thonade ngedate ethile sine-studio simthathile siyikhamba nethini asafuna umamele enye into ke ngoku focus engomeni sihambe siyorekhoda enye lenye into yoba sizawuthini i-contract yes ayibona mva so sabe sayilona so ngathi umntu azinike ixesha enough ayithathe i-contract ubufuna i-contract yamagqwetha ayijonge before abe kanti uyasayina before abe kanti uyazibophelela kuyo yonke into because thina ngela xesha sidudele intloko sifuna urekhod nazi ingoma zigcwele apha siyabila ngaphakathi sifuna ubhoda estudio kanti xa besinoyiza ngebusiness sihlale phansi with ikhampani break it down the contract then sizoyi-understand because thina sizoyazi sesirekhodile into yoba guys mina minyaka emingaphi 6 years umzekelo sinani and asikwazi uyiphunyula and anikwazi ukwenza nix ingekapheli la 6 years so izinto ekufuneka umuntu before abe kanti uyazikhomyutha abe kanti uyaziqwalasela ya ndiyacinga uba mhlawumbi kwala call wena Tornado ifika iqoma nilambile and ke ngoku nansi break mhlawumbi nivumelana bayifonini ngeke siphinde sifane into ngoku ingathi ukhe za-question izinto ingakwazi ukuthi yekanye inanto hayi sokuniyeka akhona abanye siyavoida loo nto kanti uzibophelela ngentambo emthini injalo ke ngoku ubukela abantu i-artist ezininzi zibethakele yiloo nto leyo andifuna ukuxoka yeah you know I think ifika ngenxesha elinintsi ifika kwabantu abafuna ibreak ebomini babo and now ngoku xa uphinda uraise questions ezithile ingathi elithuba laphinda libaleke we understand kwathi uyazibhadlisa lo kuthiwa lo akazinto ngesound ngo-music industry lo muntu lo so simnika i-platform thina simnika ubomi we understand no we understand that my brother now use-Cape Town uyacula usafela ngokwezirenkini hayi noko kuba ke ngoku ndingumuntu oqeshwayo ndiyaqonda nokwi-brand yam mayise isigade uthe ndaxhapha ke erenkini ngalimaza kuTornado eholweni elithile akho nto ngifuna uthenga itikiti because iyanto uba uTornado ngomzimzi wam ndambona erenkini anyway soba ndithenga itikiti ngoTornado ndizawuphinda ndimbone erenkini so ndaqonda manje ndime ngerenki ndizawufumaneka only kwi-event endiqeshwe kuyo ezithengisa amatikiti mabakunxanelwe ngoku engaba abanxanelwe wena Tornado ewe bo tata ndingangayazi uba kutheni na but ndingafuna uva kuwe ndiyabona apha kukho i-event ekhoyo ebakhona engathi yinto evamileyo yenziwa yanti Flick and Duke na ibiza kakuhle but Duke and Flick yes ndibona ke ngoku ii-artists zikamaskandi ezininzi eziphaya ndiyacinga uba mhlawumbi kwelinye ixesha ndizakwazi ukubona nawe phaa hayi ndizabe ndikhona ngethuba mengilapha yes ndizama uzakule sizabonana nakanjani bathe nje waniconductor wena uzawudibana nami naseqongeni ndizabe ndikhona yes my man sawuthetha because we know that i-sound ethe sale yenu ithandwa kakhulu eMzantsi Afrika naseklabhini kuthi kuzohamba ixesha ya bathi abantu xa besozela kuthi hey makuguqula ikhasi ngokuguqula ikhasi hayi ke osisi ibe ngabo fundini and I think wena futhi isuka ko-TikTok ama-2000 awuthathele phezulu uMaskandi sibona loo nto leyo into ebanjwa ngama-2000 ndiyayazi ayazi nawe I've been saying that okoko ndisitsho sowabaleka aza namanani sowabaleka ama-2000 if we introduce anything to ma-2000 a-influencer nabazali a-influencer no-sugar daddy ingoma yakho yathandwa ngama-2000 hayi uqinile ayophawa kula ma-2000 ayomali phaa kula ma-2000 ayathenga amatikiti awadlali ngala mini uzabona loo nto leyo wena Tornado uzabona inumber of ama-2000 egcwele andinaxhala ke na East London ndinayo nebranch yabalandeli bam abase-East London kuzaba kubhanyabhanya iBata Village eso stadium sizawugcwala iBata Village I know my man yeah man Tornado siyabulela Fondini ixesha lakho Fondini
sawuthetha excited ufana ubone artist esifana nawe zisenza izinto ezinhle kakhulu ufondini but before sikuyeke ngishuza umbuzo mina umbuzo ndibawela nje ushiya abamabini abemathathu amazwi mani kumuntu ophaka ucentane okanye olapha ephondweni oneliphupha lakho yaqa abayiqonda bana hey akudulunge sesebuncama ungathini kuyi mina into nje ndiyikhuthaze bhuti I know imisebenzi nqabile and not sonke sibe nayo privilege esikolweni sithini but lo mculo ufuna umuntu onayo i-back up either uyasebenza okanye uyathini because yona into esiyenzayo ngoku idinga imali and akusekho zikhampani zizawuthi ndizawuthatha i-artist ingenayo nesenti ndiyenzele yonke into ukhupha kuwe epokothweni wena uyozirekhoda uziphusha umculo wakho uzifakele online uzimakethele uzenzele yonke into ngemali yakho so ukuzibeka leliphupha lakho liyafezekiseka lidinga uba wena ube kanti ikhona isento nayo yokuqala lento so umuntu makazama ukuthanda umsebenzi abe nesentana nazo azama ukuqalisa lejini kanti umuntu ancinci aconsult abantu asibe ngaphambili abazathi bamcebise oh man ndiyakuva masibulela kakhulu ke man Tornado kakhulu nawe ke usoloko ulithemba madoda because sibukele nakubanye abantu ewe ezusitsho akubilula but ke senizi icons ngokabantu abajonge kuzo keep on producing that wonderful music siyani appreciate kakhulu madoda enkosi kakhulu hayi mandibulele kakhulu manje ngelixesha leninike lona ngethemba lento ba sawubonana xa nilapha eMonti yes a day before Tornado sithi banxanelenda madoda na kanjani enkosi brother enkosi kakhulu for all right that's Tornado right there ngenye artist as big kakhulu eMzantsi Afrika the sound kaMaskandi it shows